Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. RSO adde ARA Nobi Hussain gurufór kessú riport beci zoruri, hás gorí Rohingya ókkolottu zanon sa. Kiyólla zanon sa, en hoddé hoilé ítara ziín niki hátiyar ókkol loi loiyóre mura mura duñri duñri fothó ókkol mari mari añára tuáñrar muntu fura duniyar muntu ítara vairal gorédde asé, inor babote kessú hákikot neile cé onoráttu zanon sa. Yar baade ar kessú Arkanor Mongdu Busidongor hóbor asé, iíno onoráre zanaibólla buli kucíc goríyum. Hás gorí aziya tarík óilde 1 tarík Me 2025, aziya din óilde bicíbbar. Foila cúruttu RSO adde ARA r ziyán niki hóbor asé, yián e hotálla buli onorá zanai de, buzái diba, inol hóbor faiyí de motafe Rohingya koume tarár uore acá gorí boi táikke, lekin tará ki ham gorédde yiáno tuáñrattu zanon sa. Tuáñra ki tarár uore acá gorí boi táiba, náki tuáñra nizor rasta nize tuaiba, yiáno beci zoruri. Háire, onorár hotá lamba no gorí, añí sidá cúru gorír RSO adde ARA r kessú malumat. Tobe enol malumat ziyán faiyí de asé, yián hondilla en hoddé hoilé, zibá niki RSO adde ARA Nobi Hussain guruf asé, ítara duní fatiye miliyóre Bangladec adde Bormar ziín niki bodhari elaka ókkol asé, inor mazé óite yar baade Bangladecor endilla hodún ki ki dhiya ókkol asé de, zaillar dhiya ne lal dhiya ne ki ki hodún dhiya asé hoddíya, ér bútore kessú dhiya ókkolor mazé yó endilla 12wán hañsé hañsé ítara checkpoint ókkol illegal, gair kanuni buá goráiye hoddé endilla zana giyé. Toi inor mazé, check inor mazé ham goré de, inor sóol de, hefazot goré de, hon tará hoi faro né? Ziín niki hodún yar bútore bar bar murar bútore zoñlor hañsa loiyóre RSO adde ARA Nobi Hussain gurufór fuaindór fothó ókkol dekódde asé yá. Iín ítara eçe foittó din aza goré de fothó ókkol mari mari social media mazé tulé de en hoiré leikké ba. Toi yar baade aró zanaiyé de, ítara ziín niki 12wán hañsé hañsé gair kanuni checkpoint ókkol, yáni sek ókkol buá goráiye de asé, zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO, yar baade zibá niki Arakan Rohingya Army, ARA, zibá niki Nobi Hussaine sola de eriya, buijjó né? Ítara ze 12wán checkpoint ókkol, sek ókkol banaiyé hoddé asé Bangladec adde Bormar bodhari elaka ókkolor mazé Nabdoijja adde aró dhoilla boilla hoçé hoçé. Inor mazé anctowán checkpoint óilde RSO ókkole sola. Yar baade ar sairgán checkpoint ke, mani sek ókkol inore ARA ye sola. ARA r sairgán, RSO r anctowán, total 12wán checkpoint. Toi yar baade ítara eçe ki goré de, ki sek goré de, endilla uggwá hotá naiya, sual hoi dibo onoráttu. Toi ítara checkpoint ókkol dhoilla boilla iín banaiyóre Mog bagi ókkole Arkanor mazé Rohingya koumoré zulum gorédde, Mongdu, Busidong endilla aró hoçé zaga ba zaga mazé Arkanor. Entu Rohingya ókkol Mog bagir zulum bordac gorí no fariyóre, onorá hoi faro kessú Rohingya ókkol Bangladecor uçé Bandorbon ne Tandorbon hoó de asé, íkkattu za de asé, ar kessú sidá yiántu Mongduttu Mog bagiré untú thiañ hábai, Mongduttu Bangladecor kule fara de asé Nabdoijja bái. Te eçe mani Mongduttu faraiyóre Bangladecor kule uçíbar somot mazé ziín niki RSO adde ARA checkpoint banaiyé de asé, 12wán hañsé hañsé. Óse checkpoint iín motafe zodi Rohingya ókkol iín uçé den hoddé hoilé, eçe foóñse den hoilé, ítara moóci inore tulí lo, tulí loi baade matá gona thiañ usól goré, usól gorí baade endilla gorí ore ítarare eri diye hoddé endilla zana giyé. Hás gorí bái inol, inor babote onorá aró tahkikat gorí só. Iín añárar Bangladecóttu Rohingya ókkole kessú ítara endilla goijjé de already Rohingya ókkole zanaiyé, ar kessúye ítarar malumat already hoi fare, ítara ziín ziín niki ítarar horkot ókkol asé, buijjó né, RSO r bútore ki bekkúne ítarar ki ki hálot ókkol soler de no soler de, iín bekkún zana no né ekzonore ekzone. Toi endilla tui iín malumat neeli aiccé de uwá, buijjó né, ítara 12wán checkpoint banai hoddé iín. Iín baade yó Rohingya ókkolottu thiañ foicá usól goré de iín baade yó Mog bagi ókkole onorá hoi faro Arkanor mazé daháti gorédde Rohingyar fara fara zaiyóre Mongdu Busidongor mazé Rohingyar sóol dóri loi zargói, goru dóri loi zargói, muc dóri loi zargói, fara góror mazé góli ore soil dán, alu gula, dhoilla borilla ziín niki asé daháti gorí gorí añçe añçe loi zargói de already onorá hoi faro. Éçe bútore ziín niki hodún januar ókkol asé Rohingya koumor bútottu daháti gorí loi zargói de, yáni goru, sóol, muc, dhoilla borilla. Toi endilla kessú Mog bagi ókkole ítarare de, mani ítarare bisi de eriya. Toi ítara iínoré loiyóre Bangladecór zaga ba zaga mazé, especially Bangladecór ziín niki refugee camp ókkol asé de asé Rohingya koumor, ére camp ókkolor mazé zorai zoraiyóre dhoilla borilla yáto guñça bise hoddé endilla zana giyé, yáni Mog bagi Rohingya koumottú daháti gorí gorí lo, loi baade ítarare supply goré, ítarare bisi de eriya. Ítara loi baade abbar ítara faida hásil gorí ore mani Bangladecór dhoilla borilla manúic ókkolore camp or mazé bisi en hoór. Toi itará Bangladecór rifuzi kemor mazé Rohingya koumoré thaime thaime dhoilla bodhoilla rasta ókkol loiyóre zulum gorér. Yar baade Bormáttu beca beci zulum hái baade foranná loi honó boitta Bangladec foóñsibar cómot mazé maincóttu háibolla bát sóil nái, lorasora goríbolla thiañ nái. Endilla manúic ókkolóre dóri itará dóri dóri dhoilla bodhoilla zulum sitom goríyóre thiañ foicá usól gorér hoór. Yíanolla bóli Rohingya koume dorhás gorér fura 40 Rohingya koumor hañsé, especially Bangladecór hókumotor hañsé, iínoré bondó goríbolla bóliyóre. Kiyólla endilla itará ziín niki gorédde asé, check point ókkol bogéredde asé zaga zagar mazé. Éçe bútore already Bangladecór kessú hókumotor ofisar ókkolóre dó hoói fare, hoói fari baade yó itará mani lagai di raikké en hoódde eriya, buijjó né? Te háir bái, enolla aññí honó itarar bodnam goríbolla bóli dhoilla bodhoilla no. Te koume hóbor zanaiyé, onoráre aññí riport ziín zanair. Te inor babote onorá aró mur háiyore tahakikát goró. Te ar dhíkkat zodi itarar lorasora hórkot zodi saádde hoddé hoilé sáf gorí buzáiyo za, buijjó né? Toi añára Rohingya koume acá goijjílam de dhoilla, báffilam de dhoilla, buijjó né? Te lekin reality hákikot ziyán asé yían ar dhoilla neeli aiyédde dehá zar. Yar baade onorár muúntu ekkán fothó diyóm de dekóra, yían Arkanor. Te Mog bagi ókkole Arkanor Mongdu Busidong fura Arkanor mazé eriya Rohingya koumoré sáf gorí féler, kessúre mari féler, kessúre dec sáriyoré bedec dage fore della gorí féler. Yar baade Arkanor mazé kessú Rohingya koumor furana furana etihas kaháni ókkol ziín niki asé, eskul, modorasa, baade dhoilla bodhoilla mosóit ókkol óite. Toi onorár muúntu fothó diyóm de, yían óilde añára Arkanor Mongdur ziyán niki Duding hoiyóre fara asé de asé. Yíanor mazé endilla kessú mosóit, modorasa, eskul ókkolóre Mog bagi ókkole báñgi súriyoré Rohingya koumor nicána etihas no táke de, endilla goríyoré komottat nisfo nabud gorí féler hoódde endilla zana giyé Rohingya koume. Toi onorár muúntu aññí fothó dahái diyum, óite fare onorá social media zoriya video wagera luwat faile luwat faro. Buijjó né? Yáni Mog bagi ókkole Rohingya koumor nosol, Rohingya koumor etihas, buijjó né? Rohingya koumor zibá niki rosom asé, mani hár ek kessú mani Arkanottú sáf gorí féledde. Buijjó né? Azi zaga fán Rohingya koumor honó kisimor etihas kaháni no táke fán, taráiyo hoói fare fán, eçé Arkanor mazé honó Rohingya no accíl, Rohingya nái, Rohingya tákile yar age accíl de hoddé hoilé tarár etihas dahó, kaháni dahó. Te Rohingya koume dahái no fare fán eriya, te itará sáf gorí féler en hoddé, buijjó né? Te yar baade, ine hoitó sailé de lamba asé bazi ola Rohingya koumor ocántir kaháni. Yar baade Busidongor Sindongor ziyán niki Naser fara hoiyóre fara asé, yíanor mazé tinnúa sairgúa tabbe ókkol Mog bagi dalal ókkole beca beci Mog bagi ókkole zeddúr no gorér, eddúr bec gorí Rohingya koumoré zulum gorér hoddé endilla zana giyé. Dhoilla bodhoilla báhana ókkol diyoré Rohingya koumottú thiañ foicá usól gorér. Zetará niki thiañ foicá no der, ítara di no farer, ítararé dóri dóri Mog bagi mazé gosái der. Buijjó né? Te Mog bagiye taráre ze zulum gorér, ar kessú Rohingya koume basi no fari, táki no fari decór mazé Bangladecót endilla zaga baza mazé dawa forer hoddé endilla zana giyé. Meherbani gorí tuáñráre warning diya zar, bondó gorí.